Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harfi wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Sadaqallahul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad salatan taghfiru biha dhunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub wa talinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Usikum jami'a wa iyaya bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Kama qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wa qala an-nabiyyul mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha wa la tahqiranna minal ma'rufi syai'an. Al-hadits aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu wa habibuhul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, jemaah salat Jumat Masjid Ar-Raudhah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita semua dan keluarga yang di rumah oleh Allah terus diberi sehat zahiran wa batinan, diberi kesehatan lahir dan batin, diberi panjang umur oleh Allah dengan umur yang barokah di dalam taat dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, ada hadis, kalau tidak salah datangnya dari sahabat Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah, atani Jibrilu alaihi salam. Satu ketika Jibril datang padaku.
Dalam arti lain, Jibril datang bertamu ke Rasulullah. Rasulullah Pak Nabi. Jadi jagongannya dengan malaikat Jibril. Kita sama kadang malaikat datang. Tapi pun lebaran mati ya kesana. Malaikat datang juga. Malaikat Jibril datang kata lagi faqala. Kemudian berkata Jibril, Man ya Muhammad man mata min ummatika la yusyriku billahi syai'a dakhalal jannah. Muhammad, siapapun saja termasuk jemaah Masjid Ar-Raudhah. Kayak hadis ada jemaah Raudhah. Jemaah Masjid Ar-Raudhah yang meninggal tidak syirik kepada Allah. Artinya wafat dalam keadaan iman, dalam keadaan membawa la ilaha illallah. Apa kata Jibril? Dakhalal jannah. Pakai fi'il madhi, bukan fi'il mudhari, bukan yadkhulu, tapi dakhalal jannah, pasti masuk surga. Ini kabar baik bagi kita bahwa harga surga murah dan gampang. Hanya bermodal la ilaha illallah masuk surga. Kultu, akhirnya saya usul ke Jibril katanya. Wa in zana wa in sarqa. Dia zina atau mencuri? Qala, dijawab oleh Jibril, wa in zana wa in sarqa. Walaupun berzina dan mencuri. Artinya apa? Ketika dilihat di tafsir hadis ini, innal ma'as kata Allah, innal ma'asiya wa dhunuba la taslubul iman, bahwa sesungguhnya maksiat dan dosa, kita tidak mungkin pada punya dosa maksiat, itu tidak mungkin lah. Dalam hadis lain Nabi mengatakan kita ini khotoun, pakai tasdid jamak taksir. Khotoun bukan khotoun, tapi pakai tasdid khotoun. Jemaah Masjid Ar-Raudhah aja banyak salah. Kita ini banyak dosa, banyak salah. Cuman karena Al-Quran ketika dikaitkan dengan Al-Quran, Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah itu tidak akan pernah mengampuni dosa syirik, tapi Allah bakal mengampuni dosa-dosa yang lain. Kata ulama, dosa dan maksiat tidak akan menghilangkan iman. Artinya apa? Dosa dan maksiat tidak akan bisa menghilangkan kebenaran yang absolut. Kebenaran yang paling besar, la ilaha illallah, ini tidak bisa dihilangkan oleh maksiat dan dosa. Artinya akhir cerita, orang yang meninggal membawa kalimat la ilaha illallah pasti masuk surga. Dia mengurusan para nyeper cepat kamu kakula. Misalkan si mampir-mampir
urusan masing-masing. Cuman akhir cerita masuk surga. Dalam hadis lain, la ilaha illallah miftahu babil jannah. La ilaha illallah itu kunci pintu surga. Kalau cara Al-Quran masuk surga itu nafaron, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Masuk surga itu nanti rombongan. Ketika mungkin ditanya oleh malaikat, rombongan mana? Masjid Ar-Raudhah malaikat. Kuncinya di bawah. Kunci surga siap malaikat. Silahkan dibuka. La ilaha illallah. Terbuka. Cuman ada sebagian walaupun la ilaha illallah tidak bisa. Buka pintu surga tidak bisa. Maka kata ulama kunci ada giginya. Kunci itu ada giginya. Kalau giginya tidak ada, kuncinya ada. Ketika dibuat untuk buka pintu surga, muter melor, los. Kata ulama, la ilaha illallah ini akan berfungsi sebagai kunci pertama. Ada ulfarodin. Laksanakan seluruh yang diwajibkan oleh Allah. Sholat, puasa Ramadan kemarin, zakat, tidak fitnah, tidak ngadu domba dan lain sebagainya, baik ke orang tua, tetangga dan lain sebagainya. Kewajiban dari Allah. Yang kedua, yang terakhir, gigi kunci surga, luqmatul halal. Yang dimakan, yang diminum, yang dipakai, segala atribut yang melekat ke kita halalun, harus halal. Coba dimungkin sangku halal, halal. Kata Nabi, al halalu bayyinun. Halal itu jelas, haramun bayyinun jelas juga. Jangan pura-pura masa bodoh. Jangan pura-pura bodoh. Allah itu la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Allah itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Dari kita bangun, tidur, bangun lagi, diperhatikan oleh Allah. Dan semua ada hitung-hitungannya. Bahasa Al-Quran semua hafal ini. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Semua akan ada hitung-hitungannya di hadapan. Para jemaah sekalian, mudah-mudahan kita dijadikan orang-orang yang istiqomah. Oleh Allah kita dikumpulkan nanti dengan para syuhada, para anbiya wal mursalin, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, bahagia fid dini wad dunya hatta akhirah. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum ونفعنا وإياكم بالذكر الحكيم. قبل الله مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah
لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه الذين تمسكوا بشريعته إلى يوم القيامة أما بعد فيا أيها الحاضرون والمستمعون الكرام اتقوا الله تعالى ورسوله لعلكم تفلحون كما قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون وقال في آية أخرى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وسيدنا إبراهيم بارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر مسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اقض حوائجنا يا الله من حوائج الدنيا والآخرة اللهم ارزقنا علما نافعا والعمل به اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا مغفرة في رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا كشفته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا أديته ولا أولادا ولا تلاميذا إلا ربيتهم ولا علما إلا فتحت عليه ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى ويعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوا الفضل يؤتكم ولذكر الله أعز وأجل وأكبر والله يعلم ما تصنعون